Moje meno je Eliáš, dnes budeme hrať Murder Mystery 2 už reálnu. Minule sme hrali fejkovú, ale to nebudem vydávať, lebo je to na 3 videá. A prečo som tak potichu? Lebo nechcem tak moc hulákať, jo. A teraz je to proste ťažké natáčať. Skúsim takto. Nespadal mi mobil. Drž. Dúfam, že dobre vidíte. In orken. Hop, hop. No. Co mám nové? Mám toto nové. A ešte mám toto nové. To nic. Tuto som vám ani neukazoval Macíka a stojku som vám ukazoval. A peta som měl zrovna to najhoršího. A to byla mačka a to bylo fakt jako hrozné. To jsem někomu daroval. Ale prostě nepovím komu. Je to nějaká English. A zajtra už nebudeme točit asi. Takže musíte to vydržet bez videí. Tu někdo mrtvý. Zkusil jsem dát trade. Někdo prostě po mně chcel trade a nic netraduje. Aha, už něco traduje, ale to já mám. Neberu. Já bych nechcel můžu tebe toto. Toto věc 2018. Áno, berem. Ja to beru, kámo. Prosím. Ne, ona to nebere. Tak, toto bude ťažiť. Ja vám to dám ďalej, lebo keď to bude ďalej, lepšie uvidíte. No ale mi sa to asi bude horší hrát. Skúsim ešte ísť dať raz trade. Prosím, Bert, prosím. Ešte skúsim nabídnúť grafit, ale to asi nebude chcieť. Ja som nejaké veci daroval Botimu. Ona to vôbec nebude brať. A proto som neukázal webku. Nechci sa odhalovať. Nebudem sa odhalovať, lebo nechcem, aby mi bylo vidno trošku. Už točíme 4 minúty. Unec ma poštípalo. Normališ. No video tento koukajte, že pôjdete sem, dojdete sem, stlačíte a ste tu schovaní. Jej, mne sa to brutálne ľúbi. Ale nebudem sa hýbať. Ja keby som nebyl, že proste, chápete, proste, dobre vidíte? Asi ne, že? Už 5 minút točím. To nejak rýchlo uteklo. Hej, help me, yes.
Už jsem otec venku. Je baby, baby, baby. Jestli by tady došel vrah, teda murder, tak by jsem hned došel takto. Bum! Baraba, bum. Já se teda soustředím, ale plánujem si koupit mikrofon, aby ste ma mohli viacej čuť. A potom, keď budem mít mikrofon, odhalím sa. Jo, že už budem prostě bude vidět moju držku. A keď ho budem mít, tak budem točit iba v mojej izbe na stolíku. Lebo tam bude ten mikrofon. A keď budem chcet, tak do něho rádně zahulákam. Hej. Nerobte. A ještě tady je taká dobrá skovka. Počkej, toto si zaberem. Ještě to je dobrá skovka. Já už mám to full. Koukaj. Dojdeš. Hop. A jste tu. A ještě vám ukážem možná ještě potom jednu schovku. A ještě tady je jedna, potom ještě jednu, kdybyste chceli. Ja, to je ale na druhej mapě, no, tak to vám ještě ukážu. Keď budeme mít tu druhou mapu, ježiš. Koľko minút točím? 6, že? Jo. Kde je ten murder? Jejda. Týpku, alebo týpkyňa, kde jste? Chcela by to ma zatentovali. Prostě, já nevím, kde jsou. I'm not murdered. Ja, tam je táto. Vraha. Jo. Ne. Sorry, ale prostě moje mámka se chce se mnou bavit. Toto je ten velký noob. Ježiš, to co je za nooba. Já vlastně něco poškrabal. Ale už jsme v 89 a dneska se chceme dostat do 90 a zajtra netočím. Ani pondělí, ani úterý, ani středa, čtvrtek, pátek. V této mapě to je ani čtvrtek, ani pátek, ale v sobotu točím. 5 dní nebudem točit. Ale v sobotu vám natočím, ako z 90 sa skúsime dostať do 100. Takže to budeme asi na dlho. A teraz už to točím 8 minút. Ale no, ja už chcem byť murder alebo šerif. Kde to je? Ja už nevím, človeče. Je to je. Sleduj, kámo, ventiláce, dojdeš do ventiláce, sem doľava, teda doprava, dojdeš, skočíš sem a si tu. To je podľa mňa dobré. Fakt ako dobré. Je čus, týpko. Toto je moja friendka. Asi kigerono setono geko ciketamino cikeha. A keby ste chceli, tak mi môžete dať na môj druhý kanál odber. Ale ja sa tam moc nevenujem, ja sa vám tady venujem, lebo je tu vás vícej. Ale ten druhý kanál sa volá Marek Bolebruch. Tuším Marek Bolebruch 77. Alebo iba Marek. Tuším iba Marek, ale kúkneme sa potom. Počkaj, koľko mám? 361. Dneska chcem dostať 1000 coinov, lebo keď mi dám 1000 coinov, nebude to dobré, akože? Keď dáme 1000 coinov, bude to happy. Ale to budeme sa znovu točiť.
na dve časti zas. No dobre, tak pôjde druhá časť. Čus.